Berani lo malah lo. Iya bang, iya bang. Lu beli minuman sono. Ya bos, beli minuman apa bos? Goblok banget lu. Biasa. Oke bos, saya beli dulu bos. Goblok banget, udah biasa sini pakai nanya minuman apaan. Pusing gue, pada gue mikirin tuh orang, dengan gue lihat streaming cewek-cewek cakep. Waduh, bodinya. Ah. Oke bos. Lu. Si Cungkring mana? Dia kabur bos, nggak tahu kemana. Ah udahlah, yang penting ini gimana tadi? Tuh, tadi Gagal bos. Gagal bos. Kok bisa? Gue jadi digebukin bos sama orang tuh jago banget, gak tahu siapa namanya bos. Cuman dia jago banget bos. Siapa orangnya? Gue nggak tahu, cuman gue ada fotonya nih. Coba lihat. Tuh, Coba lihat. gue ada nih bos fotonya bos. Nah tuh. Oh dia, sialan. Ini mah gue kenal. Emang siapa bos? Ini Mat Roji namanya. Dia emang doyan berantem. Jago banget dia berantemnya. Pantesan bos. Sampai rahang gue digituin sama dia bos. Sampai pada bengep bos. Dia emang ditakutin di daerahnya. Cuma gue nggak takut sama dia. Belum aja ketemu gue dia. Wah, iya bos, hajar aja bos. Bos emang harus hajar bos. Ntar gue yang ngabisin dia kalau ketemu. Hajar bos. Aduh, bener-bener bos, gue digebukin sama dia bos. Tanya dia bos. Pegang nih. Emang udah pada sampai pada bengep. Bener bos. Emang bener-bener Mat Roji. Lama banget lu. Ya bos, lama bos. Sorry bos. Ah lama sih ini bos. Biar gue gitu. Lama banget lu gitu. Sini, sini, udah pegel nih badan gue nih. Ah, Kita ini lu dah. Tenang. Tuangin, tuang. Ini bos, buat bos. Kita joinan bertiga ya. Taruh nih gue, ah ini turun nih gue tambah lagi. Tambah lah. Aduh, muncrat. Udah cepetan. Nih Jon. Aduh. Mau kan lu? Iyalah. Sabar, tunggu. Minum lah. Tuh minum. Kok enggak minum? Gimana? Bau, Bos. Bau. Minum gak lu? Wah, lumpannya. Ya silahkan, siap. Pusing banget nih gua. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Gua lihat lo motor lo berhenti di situ. Gua lagi aja, Bang. Iya, gua lagi pusing banget ini. Pusing kenapa? Anak gua aja belum bayar sekolah udah berapa bulan. Terus jadi juga punya sangkutan juga nih mau orang nih. Gua jadi nggak semangat pagi. Udah gitu juga kan lu tahu sendiri gitu. Suka ada yang preman-preman yang kayak kemarin tuh. Masalah itu gampang. Kemarin kan udah gua urusin. Apa aja premannya? Iya, gua udah urusin. Kemarin gua kejar kan, udah ketemu. Wah, ya udahlah kalau gitu. Gue berani dah parkir lagi kalau ada jaminan kayak gitu. Tapi ya itulah yang anak gua ini ya, sama gua bingung ini. Ini gue nyap-nyap dulu. Udah. Setelah malam gua ke rumah lu dah, Bang. Maksudnya mau ngapain? Nah, tenang aja. Kalau ntar gue bagi dah rezeki sedikit ada. Alhamdulillah. Assalamualaikum, Bang. Lu, kok tau-tau ada di sini dari mana lu? Gue habis jalan-jalan aja bang. Ini bang, kemarin gue dirampas bang sama 3 preman. Itu kali ya. Nah itu yang habis malakin gue di tempat parkir itu Ki. Ketiga kan yang atau gigi nyompong ya? Iya bang, Yang mukanya hitam, iya bang, kayak asam keranji. iya. Oh, yang bertiga. Kemarin dirampas di halte bang, HP gue diambil. Lu nggak ngelawan lu? Gak sempet lawan, dipegangin pukulin. Si Anan Ji, orang kayak balang garuk, Ji. Iya. Dibetigain dia bonyok. Lu juga jarang latihan kan tuh akibatnya lo lihat sendiri. Gak bisa jaga diri kan lo. Nah sekarang lu kalau diajak latihan tuh mau aja lu ikut dah, buat jaga-jaga diri. Apa bukan buat lagu, jaga diri lu. Minimal lu bisa ngelawannya nggak parah-parah kayak gini. Oh, apaan itu kan masalah yang itu kemarin udah gue beresin, cuman gue nggak tahu apa yang lu diambil, lu dirampas gue kagak tahu. Ya udah ntar Ji, lu cari orangnya, kalau ketemu lu minta HP dia deh. Si Anan juga, soalnya kan penting di HP juga. Ya bang. Nah sekarang lu balik dulu dah ya, Ya, balik Bang, ya. urusannya. Ya assalamualaikum bang. Bang, salah. Ya Ji, kalau begitu gua sekarang mau ke tempat parkiran lah. Oh ya udah ya. Ya, gua semangat. Iya lu udah tenang aja, masalah itu kan gue yang beresin ntar. Lu ngomong aja sama gue. Oke, makasih Ji ya. Iya. Ya. Assalamualaikum. Salah. Bang, pamit dulu ya. Ya, siap. Makasih ya. Oke, sama-sama. Kayaknya gue harus langsung nyari ini orangnya. Oke bos nih ya. Kita harus atur strategi nih buat balas dendam ke Mat Roji. Siapa? Rokan. Gue enggak ada. Gimana caranya bos? Di strategi ini lu berdua ya harus culik keluarga dari Mat Roji atau kerabatnya. Oh gitu bos. Itu biar kenapa ya, bos? Ya, biar Mat Roji kepancing ke sini. Gitu bos. Minum dulu nih bos. Gua lagi ngomong tawarin minum. Tuangin. Cukup bos. Bos, telepon bos. Baru mau minum. Siapa tuh bos? Halo. Oh, oke. Oke. Gue meluncur di sana ya. Yuk. Pokoknya ya, di tugas kali ini lu berdua harus berhasil. Siap bos. Pasti berhasil kali ini bos. Gue jamin. Tapi kalau lu berdua gagal lagi, lu terima resikonya. Tenang aja bos. Tenang. Ngerti lo? Ngerti bos? Oke, gue jalan dulu. Iya bos. Itu bos ya. Gue mana nih pengen minum? Mana bos? Halo, halo. Gimana kita nyarinya? Ya udah kita ini coba dulu nih langsung aja dulu dah. Sini kali ya. Dek, kenal Mat Roji gak? Oh, kebetulan saya adanya, Pak. Adiknya nih. Ikut dulu ya bentar. Ikut dulu, bentar. Kemana, Pak? Udah ikut dulu, bentar ya. Bentar ya. Tunggu, Bang. Ini Bang mau kemana? Kan mau ke rumah Mat Roji, lu tahu kan? Tahu saya adanya kan. Ya udah, ayo. Masih doang. Tunggu, Bang. Kok jadi sini sih? Taruh sini dulu, taruh sini dulu. Nggak mau saya, Bang. Dulu. Taruh sini dulu. Udah. Bang. Tolong. Ini loh. Tunggu, Bang. Tunggu diapain lagi, Bang? Udah diem. Diem lo. Diem lo, diem. Mana ambil HP-nya, ambil, ambil. Mana HP? Nggak punya, Bang. Ambil. Nggak punya, Bang. Diem lo. Ini nomor Pak mana? Mana yang motor nomor 7? Buka dulu. Berisik banget orang. Buset deh. Siang-siang begini. Ini bang. Ini yang mana? Gak tahu. Lu bener apa lu? Gue ceburin sini lu. Iya. Namanya Bang Roji. Bang Roji itu, Bang Roji tuh. Oh iya. Telepon. Buset, teriak-teriakan orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu sendirian aja? Iya bang. Pada kemana? Nggak tahu bang, pada kemana bang? Dari tadi sepi. Abang habis dari mana? Tadi gua nyari preman yang ngambil HP lu. Cuman kagak ketemu gua anjir, susah banget ya tempatin mana dia? Siapa ya? Nah, adik gue nelpon. Halo. Oi, Mat Roji. Adek lu sekarang gue sekep nih. Woi, lu siapa? Nih, lu denger. Bang, tolongin aja bang. Denger kan lu? Ya udah, lu mending sekarang kesini. Lu di mana tempat lu? Ntar gampang, gue Sherlock. Buset, skala di Sherlock. Ya udah. Skala di Sherlock. Gue jalan dulu nih. Si Robi. Kenapa, Culik deh gua. Hati bang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, sendirian aja nih. Iya nih, pada sepi. Oh, pada kemana? Pak Roji kemana? Biasanya nongkrong di sini. Tadi ada yang nelpon. Ah, Habis itu katanya sih adanya diculik. Langsung Ya. ke sono dia jalan. dia berani-beranian deh nyerang dirian nggak pakai nungguin gue. Nggak tahu. Yaudah gue pergi dulu ya. Ya. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ini bang, numpang nanya. Tadi ada motor kopling merah nggak bang? Aduh, nggak tahu udah bang, nggak lihat. Orangnya kunciran. Nggak lihat bang. Oh ya udah, makasih bang ya. Bang, permisi bang, bang nanya. Tadi ngeliat motor merah yang kopling nggak bang? Motor merah Yang kopling atau Orangnya rambutnya kunciran. kayaknya enggak lihat. Oh, ya udah bang ya, makasih bang ya. ya. Assalamualaikum. Bang, bang nanya nih bang. Tadi ngelihat motor merah yang kunciran nggak bang? Tadi kita ngeliat ke arah sono sih bang. Oh, ke arah sana bang ya? Ya udah bang ya, makasih bang ya. Aduh. Ya, Assalamualaikum. Wah, dia nih tempatnya nih. Nih Mat Roji dia pasti datang ke sini nih. Udah lu sono dah jagain depan. Tau gue. Gimana kalau lu jaga depan sono? Iya udah lu jaga dah. Nah, tadi lu mau buru-buru banget gimana lu? Ntar lu ambil kayu nih. Kayu tengah balok kapan kek? Batu. Yang batu. Batu, buset. Ntar pas dateng, pukul dari belakang. Pas pingsan tuh dia. Kalau nggak pingsan? Lu ntar gue pingsanin. Ya udah sono jalan. Jaket mau Oh, iya. kemana? Tahu lu. Eh, si Robi gimana? Udah, tadi udah gue gituin tuh di pojokan. Ya udah, kita ke sono aja. Oh iya. Keburu Mat Roji datang. Oh iya, berabe sih kalau dia datang. Ini dia nih tempatnya kayaknya nih. Bang, bang, bang. Bang Emul, Bang Kuncir. Mas Roji udah gue pukul nih. Wah, cakep lu. Gua balik kerja jam 5, gua niat nongkrong nyari Mat Roji nggak ada. Gimana nih? Katanya Mat Roji juga di telepon nggak gituan. Aduh, nyari di mana gue? Ini apa ya? Cuman ini mau kosong nih. Jangan-jangan di sini tongkrongannya. Ya udah, gue cobain. Rumahnya ini nih tempatnya. Tapi kok gue lihat serem banget ya. Gimana nih? Ya udah dah, gue beraniin aja dah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya kita dapat juga nih orang. Bangun lu. Mampus lu sekarang ya. Akhirnya dapat juga. Jalan lu. Mampus lu rasain lu. Lah, gue sih lu kemarin gebukin gue. Lu sosok jadi pahlawan lu. Jangan sok dong lu. Jangan sok lu sama gue. Tagihan lu. Rasain lu. Oh iya, kita telepon bos lu. Telepon, telepon. Sudah dapet nih bajingan. Halo bos. Udah berhasil nih bos. Oke, siap. Iya bos. Mau sini deh. Oh, iya. Mantap. Habisin lu kita. Gimana lu berdua? Pak, ini gue pengen makan sama si Gembul. Lu jaga nih bocah ya. Iya. Lu lapar gak? Lapar gua. Mau makan? Ya udah ntar gue beliin. Lu tapi jaga dia. Iya. Kalau sampai lepas lu lihat ya. Iya. Jagain. Jagain lu. Ah, gue mau beli air ah. Itu nggak sini ya? Gua tuh juga dong, haus juga gua. Nggak usah. Wah, gimana itu Mat Roji? Gelap banget. Wah, ada orang tuh kebetulan. Bertanya ah. Ya, Bang. Bang, saya mau nanya. Mat Roji di mana, Bang ya? Emang abang siapa? Ah, lu nggak perlu tahu siapa gue. Ada gak Mat Roji? Ada no di dalam. Ah, kebetulan dah tuh. Dia temen gue. Lepasin gak tuh Mat Roji? Enak aja lo. Kan gue dulu aja sini. Lu berani lawan gue? Berani ayo. Yuk. Lu sini maju. Wah. Eh, lu sini lu ikut gue lu. Eh, lu ikut gue lu. Mat Roji. Mat Roji. Lu diam lu sini lu. Mat Roji. Wait. Tahan. Eh, wait. Si Robi mana si Robi? Ada. Udah lu selamatin dia dulu, gua tungguin Oh iya, sini. ntar lu. Udah lu selamatin dia dulu. Ih, Sudah bang. Taruh mana? Tuh. Mana Robinya? Tuh bang, itu Bang, tolongin gue ya, Bang. Nampak kaki. Gila nih penjahat. Ngikatnya sampai kenceng banget. Suwe emang. Buru buru buru. Bang, bang, bang. Lu ngapain, Bang? Pak Truji. Udah, kita bawa aja yang penting. Kita obatin nanti. Pak Truji. TA malah tiduran. Bangun lu, malah tiduran lu. Woi, Robi mana lu? Di ini bawah. bocah tadi mana? Nggak tahu tuh di bawah sama orang. Goblok Aduh, banget lu. goblok banget ya. Habis kan sama bos. Ah, elah lu. Bangun, bangun. Tolol lu. Wah, goblok banget lu, bangun lu. Dijagain lu. Waduh, kalau si Robi lepas berarti Mas Robi juga lepas. Kita lihat dulu. Aduh. Berabe urusan. Tuh, habis dah kita sama bos. Siap-siap pasang badan dah. Gimana nih? Lagian sih dia. Mudah-mudahan si bos Goblok banget mudah-mudahan si bos nggak inget dah. Bos, ya, bos. Duduk bos, duduk bos, duduk bos, duduk bos. Santai bos, gimana ya? Gimana? Duduk, duduk. Saya pijit ya. Gimana? Mana Pak Troji? Ya, udah bos. Gimana bos? Tadi. Pak Troji mana? Bos udah makan. Deh. Pak Troji mana? Woi, Pak Troji mana? Kok lu pada diem? Ini bos, lepas bos. Kok lu bisa bilang gitu? Hah? Ampun bos. Kan gua bilang lu jagain pada. Kenapa bisa lepas? Mat Roji kenapa bisa lepas? Hah? Tadi gue makan bos, nah masih gemuk juga bos. Sini lah. Bos, bos, Kenapa bisa lepas si Mat Roji? Ya, gak tahu mana sih lu? Lu nyanyiin gue doang. Udah lo nggak usah pada main nyala-nyalaan. Itu, Semua Bos. sama lo. Si KP bos tadi gue suruh jaga bos. Apa, bos? Sini lo. Ini bos, ini bos. Semua pada nggak becus lu, udah gue bilang ya. Mat Roji jangan sampai lepas. Lu harus terima akibatnya. Bos, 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 bos. Pada goblok. Punya anak gua kayak begini. Runyam nih urusannya. Mat Roji lepas lagi. Nggak bisa balas dendam nih gue. Tapi ngapa ya? Tadi si Mat Roji bener-bener bengep. Kita pukulin. Iya, bos. Kita balikin aja, bos, besok, bos. Kita bareng-bareng, bos. Atau enggak bos kan, bos. Jago berantem, bos. Yaudah. Kita pikirin lagi. Ya udah bos, gue juga Udah lu cabut deh sono. minta maaf bos. Sorry, gue juga minta maaf ya. Iya Gue bos. emosi gara-gara nggak becus lu semua. Maafin, bos ya. Lu juga tolol banget. Iya bos, maaf ya bos. Bukannya jaga yang bener lo. Anak buah kayak begitu semua. Gua harus lawan Mat Roji nih. Gua harus balas dendam.